welcome back to my channel. Balik lagi di channel aku, channel Dian, yang ngebahas seputar kesehatan, kepenulisan, dan penelitian. Jadi, di kesempatan kali ini, kita akan sama-sama ngebahas apa saja nih tips dan trik untuk meredakan flu dan batuk pada ibu hamil. Oke, jangan di-skip videonya sampai akhir. Stay tune! Seperti yang kita tahu saat ini, situasi musim saat ini yang sama-sama kita alami adalah sedang pandemi COVID-19. Tidak hanya itu aja teman-teman, sekarang Omicron sudah sedikit demi sedikit muncul di permukaan. Karena itu, seperti batuk, pilek, radang, dan berbagai komplikasi yang dialami oleh ibu hamil belakangan ini harus segera ditindaklanjuti. Sebelumnya, apa aja nih tips dan trik yang harus dilakukan untuk mengatasi batuk pilek pada ibu hamil? Ada satu hal yang perlu digarisbawahi teman-teman, bahwa seorang ibu hamil sangat tidak dianjurkan untuk asal-asalan dalam mengkonsumsi obat-obatan, meskipun obat-obatan itu sudah sangat familiar. Karena tubuh ibu hamil mengalami banyak perubahan karena faktor hormon-hormon yang memicunya. Tidak hanya dari perubahan fisik yang dialami oleh seorang ibu hamil karena hormon, tapi juga dikarenakan seorang tubuh ibu hamil jauh lebih sensitif daripada sebelum tidak hamil, teman-teman. Jadi, ada beberapa tips yang saya rangkum berdasarkan riset yang saya lakukan. Oke, kita mulai ke tips yang pertama. Untuk tips yang pertama adalah usahakan seorang ibu hamil lebih banyak mengkonsumsi makanan yang hangat, minuman yang hangat, dan memposisikan jika dalam keadaan tidur kepala lebih tinggi daripada kaki. Kenapa demikian? Berdasarkan riset yang dilakukan, jika seorang ibu hamil lebih cenderung mengkonsumsi makanan dan minuman hangat, itu sangat baik untuk merefleksasikan pada bagian daerah pernapasan seperti diafragma, trakea, dan lain sebagainya. Dan tidak hanya itu juga, dalam keadaan posisi tidur yang lebih tinggi dapat melegakan pernafasan teman-teman. Dan kita lanjut ke tips yang kedua. Untuk tips yang kedua adalah menerapkan perilaku hidup bersih dan sehat, mengkonsumsi makanan yang bergizi, dan terakhir adalah olahraga ringan. Dan berdasarkan World Health Organization atau Organisasi Kesehatan Dunia dikatakan bahwa seorang ibu hamil sangat rentan dengan berbagai macam penyakit karena perubahan hormon yang dialaminya ketika hamil. Karena itu, menerapkan perilaku hidup bersih dan sehat, mengkonsumsi makanan yang bergizi dan memenuhi vitamin, mineral, serat, protein hewani, protein nabati sangat baik untuk kesehatan ibu. Dan tidak lupa pula untuk istirahat. Untuk istirahat yang cukup dan olahraga ringan. Untuk olahraga ringan yang dianjurkan oleh WHO atau World Health Organization adalah sebanyak 15 hingga 30 menit per hari dengan olahraga yang variatif, bisa dengan lari pagi, jalan pagi, senam, workout, atau yang lainnya. Gitu teman-teman. Oke, kita lanjut ke tips yang ketiga. Dan untuk tips yang terakhir adalah setelah teman-teman melakukan berbagai tips yang saya katakan tadi, mulai dari melakukan PHBS, perilaku hidup bersih dan sehat, mengkonsumsi makanan dan minuman hangat, istirahat yang cukup, jangan lupa untuk yang terakhir adalah memeriksakan diri teman-teman ke tenaga atau fasilitas kesehatan terdekat, baik itu bidan ataupun dokter, untuk mengetahui bagaimana keadaan teman-teman dan keadaan kehamilan teman-teman semuanya. Dan mungkin cukup sekian tentang bagaimana tips dan trik meredakan batuk pilek pada ibu hamil. Jika ada kesalahan kata dan tindakan, saya mohon maaf, dan kepada Allah saya mohon ampun. Jangan lupa jaga kesehatan, jangan lupa pakai masker, cuci tangan, dan menghindari kerumunan. Sampai jumpa di video Dian selanjutnya ya. See you. Dan terakhir, kalau misalkan teman-teman suka dengan konten edukasi demikian, jangan lupa untuk komen, like, comment, share, dan subscribe. Dan sampai jumpa di video Dian selanjutnya ya. See you!